This is Adon Olam. Adon Olam asher malak b'tarib kol yitzil nivra la'ed naso b'chefso kol atzei melech shemo nigra v'charei ki lo chachol lavado limnog nora והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד והאין שני לעם שלו בלק בירה בלי ראשית בלי תקליד ולא כעוז וחם משרה וכו אלי וחי גואלי וסורחב לי בעת צרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום יגרע בידו אף כי רוחי בידי שן והעירה ועם רוחי גבייתי אדוני לי ולא ירא